llyfrgell, ta bobl sy'n ei mewn yn efo? Waw, diolch i oedd wedi gweld mor gymaint o lyfrau yn fy bywyd i. Be fi staw? Ti'n gwybod bod chdi'n gorfod cadw'r llyfrau nôl yn y lle cywir, neu mae bob dim yn fod o fler yma, so cadw nhw nôl lle ges di nhw rwan hyn. Ella fi fod yn istaw. Elais i gyfiadur o fanna, ta bobl sy'n arno fo. Dwi wedi gwirioni, na dwi'n meddwl na i fynd ar y we, neu ella fe gael fynd o'r Clwb Penguin, neu ella na i fynd i weld beth sy'n yna, ella na i fynd i weld Gelfyddydau ella. Games Star Wars. Ond wan mae'n gwybod erbyn sôn corn. Dewch i'r llyfrgell am hwyl o sbri. Mae'n hwyl, gawch chi fynd ar y cyfriadur, darllen neu ffeindio allan mwy o bethau amdano byd ni. So dewch i'r llyfrgell am hwyl o sbri.